Cov phooj ywg na, huyện Ea Súp, huyện Ea Súp mas tshav kub tiag tiag na cov phooj ywg sawv daws, nej saib na no huyện Ea Súp na. Nej cov nyob rau huyện Đắk Nông mus rau huyện Đắk Hia ne, huyện Đắk Lắk tej na, nej cov nyob rau nrad na ces muaj sij hawm no tuaj no ces xyoo tshiab no puas yog tias txog tshiab 30 xyoo ntawd no no ces peb yuav mus ua si rau na, tab sis mas xyoo no ces yuav ua si, tab sis mas yuav ua si ces ib yam li nyob rau huyện Ea Súp na, mus ua si qhov twg no ces nej cov phooj ywg nyob rau huyện Đắk Nông, Đắk Lắk tej no ces tseem ho txhawb nqa thiab caum kuv thiab. Lub sij hawm no no ces kuv kuj los thaij huyện Ea Súp rau nej paub na, yog txoj kev no nej paub zoo, txoj kev na yog txoj kev tim 14 na, txoj kev tim 14. Ces nej yuav paub zoo tias huyện Ea Súp zoo li cas ne, tab sis nej cov phooj ywg nej muaj neej tsa txheeb ze nyob ntawm huyện Ea Súp no ces nej paub zoo na. Nej muaj txheeb ze nyob ntawm huyện Ea Súp no nej paub zoo yog. Huyện Ea Súp no no ces kuj tshav kub thiab, tab sis paub ntawm nej puas tshav kub tsis kub, ntawm peb no kub tiag tiag na cov phooj ywg. Ntawm peb no ces nej saib ntawm no na kub tiag tiag, tsis yog tias kub ua si na, kub tiag tiag na. Ces kuj tsis los nag thiab, kuj los me me ces kub tiag tiag thiab. Txoj kev nyob tom no, txoj kev tim 14 na, txoj kev tim 14 a. Kev 14 na, kev 14 ces lawv siab tias zos 14 na yog, nej saib tim no. Zos 14 no ces lawv saib ces muaj ib txoj kev tias zos 14 no ne yog. Nws kuj tsis nyuaj luaj twg thiab tab sis mas kuj los thaij qhov video me me no rau peb sawv daws pom thiab sawv daws paub xwb ne yog. Tias huyện Ea Súp zoo li cas, huyện Ea Súp ces kub tiag tiag, nej cov paub lawm no thiaj thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tsuas thaij cov tsis tau paub xwb ne yog. Huyện Ea Súp ces yog txoj kev saum no na, huyện Ea Súp txoj kev saum no. Nej yeej paub tias txoj kev cai sau zoo li cas na. Huyện Ea Súp kub tiag tiag na, thaij me me rau nej sawv daws xwb, ua tsaug ntau ntau na. Pab caum thiab txhawb nqa kuv ntim tes rau kuv, muaj sij hawm kuv mam los thaij dua na.